rasturen sistem, propao projekat. Šalim se, sad radimo jači profil. I evo novi update. Šta radim sada? Kao što vidite, evo ga profil. 120x60 sa 8, 16 i 16, 32 šrafa M8 od dužine 80 mm. Oni idu tako, 8 komada u jednom delu. To su ti navoji, to su te rupe, znači 8 komada idu u jedan profil, a ima ih ukupno 4, s tim da razmišljam i da stavim 5. u sredinu. Vidjet ću da li nije pretrpano i natrpano. Ali u svakom slučaju sada idu 4 profila, znači izbušen je jedan i drugi. Izbušeni. Sad sam postavio šrafove ovdje, šrafit ću prvo jednu stranu i onda drugu stranu i da dobijemo ram. Kad dobijem ram, onda ću da vidim koje funkcije i kako ćemo dalje da teramo. S tim da sada je razlika ogromna, ovo je 60x120, tako da je jako ko tresak, ovo nema gde. Motori evo su ovdje, oni čekaju da se završi posao, do njih imamo još dosta. Tako da, to je update, pa se čujemo kasnije. Ajde sada da vidite šta smo radili. Evo. Šta sam radio? Nismo mi nego ja. Evo su. 8, 16, 16, 32 i 32, 64 šrafa idu u donju konstrukciju i to u kvalitetu šrafovi. 80, to je M8. I oni su se sada svi zašrafljeni. Ovo se zove konstrukcija koja nema da mrdne. Za ovo mogu da kažem da je konstrukcija koja nema da mrdne. Za onu tamo, džene.
Sad ću da vidim da napravim neke kutije koje ću da štampam da bi pokrio ove šrafove. Po jedna kutija, tako će da dođe tu mala. 8 komada i plus da štampam ove završne ovde maske da zatvorim i to. Ali o tom potom vidjet ću, možda će tu da pođe neki kabel i nešto još, pa da to odmah ne sređujem. U svakom slučaju, eto update. Odradio sam konstrukciju. Za petu, evo je ovde, peto parče, vidjet ću da li ga ubacim ili da ga ne ubacim. Za sada toliko. Evo nas ljudi u jednom delu, da ne kažem u jednoj rupi gde sam upao. U crnu rupu sam upao. Sad sam u crnoj rupi. Zapravo sad sam izašao iz crne rupe, ali bio sam u crnoj rupi. Sa moje leve strane ovde vidite sranja, a posle ću da vam predstavim ovu gospodu s moje desne strane. Prvo da vam predstavim gospodu sa moje leve strane. Zoomirano, ali ovo vam je Hybrid Servo Driver, oznaka HBS 860H, koji može da se povezuje putem RS232 komunikacije sa kompjuterom. To vam je driver. Svaki driver uz sebe ima i jedan motor. Ovo je motor. Oznaka je, nema 34. Servo motor, pod znacima navoda. Daleko je ovo od servo motora. Ovaj driver i ovaj motor idu u kompletu. Ovo je trebao da bude servo motor, oznake 86HCE8N. Na kraj 8N je 8 njutna. Šta se dešava? Dešava se to, ljudi, da ovi motori imaju punih 8 Nm snage, ali samo u nižim obrtajima. Ako ga opteretite zapravo i date mu punu snagu obrtaja, to je 3000 obrtaja u minutu, on gubi newtonmetre, to je snagu gubi na 0,5 newtonmetra u brzini od 3000 obrtaja u minuti. Tako da, ovo ovde što vidite ispred mene može da funkcioniše samo na CNC, laser i na plazmi sekačima. Znači, kao da služe kao pogonski motori za te stvari. Ne može nikako da služe kao pogonski motori za simulator vožnje. Što je sada u mom slučaju. Tako da, ovo ovde su bačene pare. Bačene pare, kao što vidite. Ne košta Bog zna koliko puno, a ne košta ni malo, ali svakako ćemo da upotrebimo i napravit ćemo jedan CNC plazma sekač, ili ćemo vidjeti šta ćemo da iskoristimo ove drivere i ove motore za neku od tih mašina. Sada vam predstavljam nešto drugo što se zove, u bukvalnom smislu, servo driver. I pored njega vam predstavljam motor koji se zove servo motor. Ovo vam je servo driver i servo motor. Driver ima oznaku 90ST M04025 na 220 V. Verovali ili ne, ovi driveri rade na 220 V. Ovi motori također rade na 220 V, jer naravno svaki motor funkcioniše tako što se konektuje na driver. Ovo ne ide direktno u struju, nego on se konektuje na driver putem kablova i ovaj motor tako funkcioniše tako što mu komande daje njegov driver. Imamo ovde još 3 sa moje desne strane i 3 motora. Njegove specifikacije su sledeće. Motori su jačine 1 kW, 4 ampera, 220 V i 4 Nm snage. Znači, njegova brzina maksimalna 2500 obrtaja u minuti. Ali razlika između ovog i ovog ovde, kao što vidite, nije mnogo velika razlika. Čak i u težini su slične težine. Naravno, ovaj je duži zbog ovog enkodera gore. Ali šta još je razlika? Ovaj motor od 4 Nm u 2500 obrtaja je 4 Nm. Ovo ne gubi snagu. Znači, kakav je u 100 obrtaja po minutu, u 1000, 1500 i 2500, isto je 4 Nm. Tako da šta? Ovo što ste gledali video do sada, što ste vidjeli šta smo radili s simulatorom, da smo spojili kompletno
Jedino što nisam snimio, a to je kako funkcionišu ovi motori i driveri, bolje što vam nisam snimio. Jer samo bi vidjeli da mi rastu rogovi, ništa drugo. Znači, ovi motori i driveri idu u zaborav. Sredit ćemo da funkcioniše nešto drugo sa tim driverima, motorima, ali svakako to nije za simulator. Oni su bili, kao što ste vidjeli, povezani sa Arduino sistemom putem USB kabla. Znači, sva komunikacija između jednog kompjutera ili komande od koje dobijaju informacije, oni dobijaju informacije putem kompjutera, obrađuju te informacije u samim driverima, šalju motorima komunikaciju, to jest komandu, i motori to rade. Ta komunikacija isto nije dobra. Zapravo da šalje podatke, kompjuter Arduino šalje driverima, driveri šalju motorima. Znači u nanosekundi treba da pošalje podatke na sve 4 strane, to jest na sva 4 motora, što je u ovom slučaju bilo nemoguće da se odradi. Plus što ovi motori nisu servomotori i ovi driveri i motori zajedno ne mogu da funkcionišu jer nisu za to. Znači oni nisu za simulator. Pogotovo i povezano sve s Arduino sistemom, komunikacija je bila totalno loša. Gde sam prekinuo, da napomenem da se ovi driveri napajaju, zapravo motori se napajaju 48 volti struje, znači ja, kao što ste vidjeli u samom kućištu, sam stavio 4 napajanja od 48 volti, svaki je driver i motor imao svoje napajanje, da ne bude da troše 2 motora i jedno te isto napajanje, što je naravno i moglo, jer je bilo na svakom napajanju je bilo 4 izlaza za po 48 volti, ali ja to nisam teo da preopteretim, već sam stavio na svaki driver i motor da se napaja posebno snagom od 48 volti. I taj moj posao je pao u vodu i to nije moglo da funkcioniše. Sada krećemo iz početka, trebamo ova 4 drivera, ja sam ih obeležio laserski sa oznakama, levi prednji, levi zadnji, desni prednji, desni zadnji. Znači dao sam im koji će koji da bude, jer to je mnogo bitno kad se radi da mu date komandu, da znate gdje će koji da stoji, da bi to funkcionisalo onako kako treba. U suštini, kad završimo sad ovaj video, a ovo je sada presek stanja, ono što ste gledali do sada ne pije vodu, ali žalosno je ne izbaciti, jer sam se toliko mučio da to sklopim, da isprogramiram, da bi funkcionisalo i na kraju je to palo u vodu. Sad ćemo iz početka sa novim motorima, novim driverima i vidjet ćemo na testu šta će da se dešava. Tako da ja vas predlažem vam da ostanete uz video da vidite šta će da se dešava do kraja kad sklopimo sada ove drivere i ove motore na sam simulator, da vidimo kako to funkcioniše. Uživajte u nastavku videa. I nakon, koliko je sati štampalo? Nakon 9 sati i 41 minut dobili smo još 3 komada ova, a ovog je štampao dugo, 3 sata i 6 minuta. Dobili smo i njega. To će biti jedan od... Jao, samo da nisam pogrešio. Ćemo da vidimo da će da stanu lepo više šrafovi. Hoće. Možda su ovi šrafovi kratki. Treba ćemo duže šrafove, svakako. Ali ABS je daleko kvalitetnije štampanje nego ovaj, to jest plastika. Vidite kako. I ovo sam se zeznuo što sam radio ove ureze za matice i to šteti i on propada unutra i tako dalje, tako bliže. Što već kod ovog nije stvar, kao što vidite. I štampao ga je, salio ga je. Sad trebamo još 9 sati vremena, to jest još 3 komada ovakva. I 3 komada ovakva. Znači sad štampamo
3 komada gornja i 3 komada donja još. I evo, nakon 20-ak i više sati štampanja, dobili smo sve što nam je trebalo. Sad ćete vidjeti šta je sve potrebno da se naprave 4 stope. Ne jedna, već 4 aluminijumska profila. Sad ćemo mi to lijepo da ćemo mi to lijepo da poređemo tu. Ali nemamo sad 4 noge koje su zakačene. U svakom slučaju imate ovih od 7 mm, imate ova 25 i ovi od 17. Ovi od 70 mm, navojna vretena, prohromske cev prečnika 30 mm, vođice, leževi, nosači motora i navojne šipke. Sad ću da krenem polako da sklapam nogu po nogu i da dobijemo to, da vratimo u prvobitno stanje, pa da povežemo, istestiramo i vidimo šta smo napravili. Ajde malo da odradim ovu naraciju, kako se kaže naraciju. Kao što vidite, ovdje sada sklapam sve ove delove. Malo pre sam vam pokazao 3D kako su projektovani svi ovi delovi koji su potrebni za profil, sad zavisi od profila do profila. Konkretno kod mene je u pitanju profil 30 mm, to jest ovaj cev od 30 mm prečnika. Na prošlim delovima koje sam radio, nisam radio ove poprečne rupe za šrafove, da bi se sada ova šipka ili cev zašrafila i držala, znači ovaj gornji ABS ili taj deo, zašrafi se šraf od 16 mm kroz tu plastiku ili ti ABS, kroz taj deo, zašrafi se direktno cev. Zašto se to radi? Zato što mi se dešavalo prošlog puta da od pritiska izlomim unutrašnjost tog dela koji je najbitniji tu. I tako da sam morao da odradim to, da vezujem šrafnim šrafovima da bi to držalo. Ovo što vidite, to je podloška, da kažem, podlošku sam stavio zbog ovih šrafova koji će sada doći, koji drže ovaj ležaj, to jest ovu vođicu. Ti šrafovi, tu imate negde oko, ja mislim da je 5,5 mm je prostora. Ja sam stavio od 7 mm ove podloške plastične, kako bi sada ovaj kompletan deo došao na nulu, da ne trpi nikakav pritisak ili teret. Sada vidite, ubacio sam podlošku i sad to dolazi sve lepo na nulu. Osim što imate tu 1,5 mm platna koje sam postavio, ali ona ne vrši nikakav pritisak. Koristio sam prošli put M4, sad sam ovo od 6 mm navojnu šipku koristim za ovo. Ovdje gore, kao što ste vidjeli, malo postavio sam držač motora i sada sve to kompletno mora da se ušapi zajedno.
Naravno, ne treba tu stezati mnogo, ali u svakom slučaju ne treba i ne sme da bude lufta niti malo. Pritisak ne sme da postoji veliki, jer je i ABS je jedna vrsta plastike, tako da opet može da dođe do pucanja, kao što je prošlog puta došlo, ali ono sam radio sa plastikom, baš plastika je bila i bila je dosta krta i nije mogla da izdrži. I to je to što se tiče novog sistema, pakujem noge i vidjet ćete u nastavku kako sve to funkcioniše. Zapravo test nije još na vidiku, ali u svakom slučaju to je to, da vam malo olakšam i da vas uputim u ono što radim. Sad sečemo od 80 mm dva parčeta da bi sklonio one aluminijumske koje ćete vidjeti posle profili koji jednostavno ne mogu da izdrže tu silu, tako da stavljam ovaj L profil. Što vidite ovdje sečem sada ovaj L profil na 80 mm. Zašto? Zato što su mi profili prošli koje sam radio, zapravo ne profili, nego originali koji trebaju da nose samu konstrukciju i ove konstruktivne profile, totalno loši za ovakvo nešto. Tako da sam morao da prepravim i odradim nešto drugačije. Ovo je dosta jače. Vidjet ćete kako je to izgledalo kad sam testirao prošli ovaj rig, to jest simulator. Vidjet ćete tamo, postavio sam, ja mislim, sliku kako to izgleda. Totalno je loš. Ja to nisam video, ali kad sam rasturao da promenim neke stvari, video sam da se to izlomilo sve i onda sam morao to da menjam. Definitivno ovaj L profil je kudikamo jači i bolji i sa ovim profilom neće biti ama nikakvih problema. Što se tiče ovog dela posla, to jest zapravo ovi profili, ovi L profili, oni nose sve. Znači ta 4, to jest 8 ovih dela imamo 4 gore i 4 dole koje se šrafe na svaku nogu. Mislim da sam to snimio u jednom delu gdje ćete to konkretno i da vidite kako izgleda. Ali u svakom slučaju ovo je moralo biti odrađeno jer drugačije nije moglo da funkcioniše. I ovako to sad izgleda sa novim profilima. To je gornji, a ovo je donji. I tako na sve 4 strane. I ja idem u ovom delu da vam malo pojasnim šta se ovdje trenutno radi. Kao što vidite, objasnio sam driveri, to su driveri. Njih sam vam objasnio, nisam objasnio šta je ovo desno pored napajanja. E pa to desno pored napajanja, to vam je kontrolna ploča za same drivere i motore. Kontrolna ploča koja se povezuje putem USB-a sa kompjuterom. Znači, samo što pločica je obučena sa plastikom, to jest napravio sam kućište za samu ploču.
Sada levo povezujem sva 4 sva 4 drivera povezujem na napajanje, a to je 220 volti. Redno ih povezujem, nema potrebe da ide svaki posebno, nego redno se povezuju i napajaju se istom energijom, to je 220. Šta još ovdje nisam rekao? Da, ovo kućište, vidjeli ste kako sam ga spremao. Bilo je to kućište jednog računara, prepravljeno je da bude kućište ovih drivera i ostalih stvari što se tiče simulatora. Nisam snimio ili mislim da nisam snimio, vidjet ću u fajlovima. Radio sam prednju, levu i desnu stranu ove ukrasne maske za ovo kućište da bi to izgledalo malo bolje i malo lepše. Tako da, eto, još to ima te ukrasne ploče sa leve, desne i prednje strane. Napred sam ugradio jedan prekidač 220, merač amperaže i voltaže. Ugradio sam ventilatore, 3 kulera su ugrađena sa prednje strane, ali o tom potom vidjet ćete to u narednom nekim videa. To je odrađeno. Šta još mogu da kažem ovdje? Pa ništa, totalno je to, eto, čisto da vas upoznam, pošto vidim da želite naraciju, pa eto, mogu da odradim na naraciju na neke stvari gdje nije nešto jasno, ja ću da pojasnim. Naravno, sve što ovo je potrebno ako neko hoće nešto da pravi od ovoga, 3D fajlovi su kod mene, sačuvani svi, pa ako želite vi pišite u komentarima i ja mogu da vam šaljem i da krenete da radite. Toliko za sad. I evo, kao što vidite, spojili smo sva 4 drivera na kontrolnu ploču. Sada smo spremili 4 konektora. Sutra moram ta 4 konektora da negdje na kućištu u ovom delu ili u ovom delu, vidjet ću gdje mogu, da izbušim rupe i da postavim konektore, jer kablovi za komunikaciju sa motorima, oni moraju da se odšrafe. Znači, ovdje kad se povežu kablovi za komunikaciju sa driverom, morat ću da ih vežem negdje ovdje i da ih spojim unutra i da ih vežem tu na konektore, da bih mogao lakše da izvučem svaki napolje kad ovo pomeram. Znači, mora da bude mobilno, da kućište može kompletno da se pomeri. Tačnije, imam ovdje 4 ova konektora, njih ću da moram, a ove žice ne moram. Znači, ove 4 žice što idu na motore, te žice ne moram te ću žice da povežem na konektor, a ove druge konektore, to su ova 4 konektora ovdje, ta 4 konektora se bodu direktno iz motora, to jest sa ovog ovdje dela bodu se direktno u driver. Tako da kad hoću da pomerim kućište ili da sklonim ili da transportujem, otkačim ta 4 i otkačim ova 4 koje ću da namjestim sa spoljne strane i onda će ovo da bude posebna jedinica, a sam simulator posebno. Tako da mogu da funkcionišem i da pomeram, a da ne moram da vučem jedno sa drugim. To je za večeras, sutra nastavljam dalje.